Endonezya'da iç hat seferi yapan yolcu uçağı düştü. Kalkıştan yaklaşık 5 dakika sonra uçakla irtibat kurulamadığını kaydeden yetkililer en son iletişimin yerel saatle 14.40'da olduğu bilgisini paylaştı. Yerel basında yer alan haberlerde bölgedeki balıkçıların uçağa ait enkaza ulaştığı anların görüntüleri yayınlandı. Uçakta 62 kişinin olduğunu ve tamamının hayatını kaybettiği belirtiliyor. Oh iya benar, benar. Ya, ini.